Oke, selamat siang, sore, ataupun pagi, ataupun malam buat semua customer Tretech. Hari ini kita mau bikin video eh, cara pemasangan jointing tray. Bahan-bahan yang kita perlu siapkan sebelumnya ada kunci pas. Ini kunci pas 12 ya, bisa dilihat. Sarung tangan untuk proteksi supaya tangan nggak terkena barang-barang yang bisa bikin tangan kita luka. Jangan juga helm safety gitu ya. Hari ini saya akan ambil contoh pakai barang sampel aja, sampel pendek, tray lebar 20 kali tinggi 5 dengan jointing tray tipe C tinggi 5. Ya, silakan Pak Yuli, bisa di ya pertama ya kita taruh kabel traynya di atas support gitu ya, karena posisi di lapangan di project pasti kita akan pasang supportnya dulu. Dalam hal ini contohnya di sini kita pakai hanger beam gitu ya. Setelah support semua terpasang, baru kita pasang kabel traynya di atas support. Ya, jangan lupa kita pakai sarung tangan seperti ini. Lalu setelah tray ditaruh di support, kita pasangkan jointingnya seperti ini. Nah, yang perlu diperhatikan mungkin posisi dari murbaut CB ini, kepalanya menghadap ke dalam. Kenapa menghadap ke dalam? Karena sebelah dalam itu harus bebas dari tajam gitu ya. Kepala baut CB ini kan dia bulat gitu, jadi aman untuk kabel yang nanti akan kita taruh di dalam kabel tray. Ya, untuk awalnya bisa pakai tangan aja pemasangannya. Nanti pada saat pengencangannya baru kita gunakan si kunci pas. Itu ya. Sama mungkin kalau misalnya pemasangan jointing tray merek lain ada perbedaan, mungkin kenapa kita pasang dari sisi luar. Sama dengan yang tadi ya alasannya ya. Kenapa murbaut CB kita pasang kepalanya menghadap ke dalam. Kalau jointing tray ini dipasangkan di sebelah dalam, dia akan menyebabkan tajam gitu loh dalam rangkaian kabel traynya pada saat nanti si kabel dipasangkan. Ya, sebelahnya seperti ini sudah terpasang. Sekarang tinggal sebelahnya lagi. Ya, sembari dipasangkan sama Pak Yuli, mungkin sekarang saya sambil ngasih tahu gitu ya perbedaan dari dua finishing yang ada di kita lihat saat ini nih. Ini sebelah ini adalah kabel tray dengan finishing hot dip galvanis. Ya, ada tekstur spangle seperti begini. Dan sebelah sini adalah kabel tray dengan finishing elektro galvanis gitu ya. Bisa dilihat perbedaannya ya. Ya.
Udah kencang Pak? Udah. Ya, kalau misalnya sudah terpasang seperti ini dia akan kuat. Ini kalau digoyang-goyang nggak bisa nih, ya kan sudah terpasang dengan kencang gitu. Posisi seperti ini dia akan sangat kuat di daerah sambungan ini. Ya mungkin sekian video mengenai pemasangan jointing tray ini. Yang perlu diingat, ini kepala daripada BMCB ini di dalam supaya dia tidak tajam, dan juga pemasangan dari luar jointing tray. Oke.